passa með svo mikið að dóti, sko. Ég meiri segja núna með í fyrsta skipti á ævinni, af því ég nefnilega ekki stöðnum manneskja, en þá ég með hérna, hvað heitir þetta hérna, eitthvað X-File? Nei, þetta hérna, en bara kæru forseti og kæru allir, takk fyrir að koma og takk fyrir að vera hérna og kæru fjölmiðlamenn og formenn Geðhjálpar. Ég var einmitt í byltingarstjórninni sem gerði hallabyltingu í Geðhjálp þegar að það hefði alltaf verið geðlæknar sem voru formenn. En við gerðum byltingu og hérna síðan hafa þeir sem að hafa verið með, af því ég ekki geðsjúklingur, ég með geðsjúkdóm. Og nú ætla ég að gera hérna pínlítið vídeó. Það er spurning hvort að mér tekst að sýna ykkur það. Já, halló. Þú segir ekki halló. Halló. Hættu að segja halló. Halló, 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 halló. Hættu að segja halló, segir ég. Halló, halló, halló. Halló. Sko, það allt í lagi að segja halló, þá lætur maður svona að vita af sér. Halló, gefur bara að maður opinn og hættu þessu hallói. En nú við sem sagt komin á ætla að segja það, að við sem erum Geðveik, að við erum alltaf sagt að þetta sé í höfðinu. En þá langar mig að segja að geðveikin getur farið út í hendurnar. Og það líka bara mjög gott að hafa hendur og hugsa að þegar geðveikin verður rosalega mikið í höfðinu, að maður bara hugsi hendur, bara hendur, og maður strjúkir sig svona, eða lofaði maður að dansa og að því að hendurnar, sko, ef maður gleymir mig, þá geta það snúið gegn manni. Svona, bara maður vil ekki nefnkomi náðið sér, eða maður ætlar að skaða sjálfan sig og maður bara klórar sér til blóðs og maður jafnvel ætla bara, þú veist, hugsa, já, það öllum saman mig, ég vil ekki vera til, ég vil ekki gera fólki að ég sé til og bara og kannski aðeins svo mikið, halló, hey, halló, já, þannig að það sem ég ætla að segja líka, að við verðum að hugsa það, það ekki bara hausinn, heldur eru hendurnar svona eins og framlenging af hjartanu. Þetta eru svona ángar af hjartanu, eins og hálsinn turn hjartans, fæturnir eru rætur hjartans og svo bara ef við dansum þá hjartað að dansa. Ég vona að það hafi... Gjörðu þið svo vel, hjartað að dansa. Ég kann þetta sko alveg utanar, ég var búin að æfa þetta heima, ég stóðst ekki máti þegar voru hérna 4 tæknimenn sem að samþykktu þetta. Já. Ég er með ræðu hérna sem heitir einmitt líkamsræða og ég var að fá þetta blað í hendurnar, þetta er SIBS blaðið og þar segir frá því að sem sagt Sigurlína Davíðsdóttir, hún er með langa og góða grein það að áföll þau geymast ekki bara í framheilanum, heldur geymast þau í líkamanum og það er það sem ég var að segja að þegar ég er á geðdeild og ég sé fólk vera að skera sig með brjóta bolla og er að skera sig, að það er eitt það hræðilegasta sem ég hef á ævinni séð og þess vegna held ég að þessi gjörningur hérna hafi orðið til að þegar geðveikin er komin í hendurnar
og auðvitað hausinn á manni stundum eins og sagarblað og mér langaði líka til að vitna í þennan formann SIBS sem heitir Guðmundur Löwe og ég var bara að lesa þetta fyrir ykkur vegna þess að hann bara í einni málsgrein svipti mig mínum geðsjúkdóm með því að skrifa hérna: Alþjóðaheilbrigðisstofnunin skilgreindi til að mynda árið 1947 heilsu sem líkamlega, andlega og félagslega vellíðan en ekki aðeins það að vera laus við sjúkdóm eða skerðingu. Ég svona enn bara í losti yfir þessu. Og ég til dæmis talandi svona líkamlega aksjón í líkamanum að þá fyrir mörgum árum þá kemur vinur minn í heimsókn og ég sit hann í stofunni og með svo mikið kökk í hálsinum og hann segir bara strax hvað myndi þessi kökkur segja ef hann gæti talað og svarið kemur bara strax: ég til, myndi kökkurinn segja, ég til. Og það einhver svona orka bara í hálsinum á mér sem hefur þetta tungumál. Og þá sá ég bara hnefann á föður mínum sem var alkohólisti og andlega veikur, þá sé ég bara hnefann á honum fara í gegnum munninn á mér ofan í kokið og segja: þú ert ekki til, þú ert ekki til, þú ert ekki til. Og ég var ég er til. Og þessi togstreita, fyrir mér var þetta líka andleg vakning að uppgötva það að ég þyrfti ekki að sitja hjá geðlækni og sálfræðingum og tala. Heldur þetta svo konkrétt. Hvað segir kökkurinn? Hvað segir hnefinn? Hvað segir hallóið? Þannig að mér langaði svolítið að byrja á þessu. Og á tímamótum sem þessum vert að líta tilbaka og athuga hvað hefur áunnist. Mér hefur til dæmis tekist að hanga tilfinningarlega andlega og þar með líkamlega í því áfalli að hafa verið svipt sjálfræði á mömmu og flutt með lögregluvaldi inn á Klepp fyrir akkurat 40 árum. Það akkurat upp á dag 40 árum síðan og hver hefði trúað því að þennan dag sem heimurinn fórst stæði ég hér í hátíðasal Háskóla Íslands og væri að berja djöfulinn með aðferðum Sæmundar fróða. Já, mér hefur sem sagt tekist að hanga í þessari vanlíðan, bera þennan harm í 40 ár og ég hef gert ýmislegt annað á meðan eins og gengur, aðallega unnið með sjálfræðissviptingu í 12 sporunum því að allir þeir ótal geðlæknar sem ég hef leitað til virðast ekki hafa gert sig grein fyrir að það áfall að veikjast. Það áfall að vera sviptur og áföllin mega koma þótt kvótinn sé búinn. Ég alveg til að fá áfall getur verið góð saga og ég get lært ýmislegt af mínum áföllum, eins og kínverjarnir segja, áfall bæði krísa og tækifæri. En bara please að nefna það, kæri geðlæknir, að það sé áfall að veikjast og vera sviptur. Ég veiktist að geðhvörfum árið 1979, taldi mig vera Jesú Krist, fyllt á krafti Guðs sem hefði sér valið mig til að frelsa heiminn. Til þess átti ég að fara upp í sjónvarp og birtast í beinni útsendingu. Til að halda þessum veruleika gangandi las ég stöðug skilaboð af umferðarskiltum og mannanöfnum, merking mín hrundi þegar sjúkdómurinn rústaði mér og ég var að búa til aðra merkingu. Við búum nefnilega alltaf til merkingu. Merkingarleysa til dæmis merking. Og ég man allt í einu þegar ég var búin að vera í fangelsi, þetta eiginlega einangrunarklefi, alveg hvað þýðir Guðni, hvað þýðir það hann sé hér. Það hefur einhverja svaka merkingu sem tengd við svanur. Það þýðir að maður svona þenja vængina til flugs og svo styrmir líka. Hann náttúrulega búin að vera svo góður við mig í loðmerskri og greinar í mokkan. Það hefur allt svona einhverju yfirþyrmandi merkingu. Og raunveruleikinn hverfur og það allt í lagi með það, nema þetta bara inn í mínum haus. Við erum nefnilega sammála það að vera hér í þessu herbergi sem heitir Hátíðasalur Íslands, en ég geti verið bara einhverju sem heitir Tíðasalur Íslands. Og ég man eftir í einhver tíma þegar mér var batnað ég veiktist til dæmis á þessu ári og hugsa núna dauðan á hverjum degi og ég fann að halda hann sé bara gæludýri mitt, ég hugsa svo mikið og vel hann.
En ég get samt gert ýmislegt. Það eins og þegar maður missir ástvin eða verður fyrir harmi að maður getur gert ýmislegt svona þegar eins og vinur minn sem missti barn, hann sagði harmurinn þýðir ekki að ég sé óhamingjusamur. En það sem sagt, það voru 4 já, ég ætla að segja ykkur frá gæsunum. Að það var þú kannski gefur mér svo tíma því ég tala of lengi. Ég rétt að byrja. Allt í góðu, þetta að byrja? Nei, já. Nei, ég man alltaf eftir ég var að keyra á bílnum mínum eftir hringbrautinni og það kom allt inn svona 4 gæsir fljúandi í veg fyrir bílinn. Og ég fylltist þvílíku létti að þessar gæsir táknuðu ekki neitt. Þetta voru bara 4 gæsir að fljúa yfir hringbrautina og þær hefðu getað táknað höfuðáttina 4 og ég hefði átt að fylgja þeim af því að fluga í þessa átt og finna einhver skilaboð. Og þannig að þessi ofboðslegi léttir, þetta væri bara 4 gæsir, en svo eru 4 gæsir, ekki bara 4 gæsir, það er alltaf einhver merking. 4 gæsir að fljúa svona, þýðir náttúrulega bara fegurð og töfrar, lífríki og hætt að virkja. En það er sem sagt, mér fannst vera 4 ástæður sem ég sá að hefði getað leyst sjúkdómur úr læðingi. Það var föðumissir, ástarsorg og hassreykingar. En í rauninni núna, bara í gær þegar ég var að skrifa þessa ræðu, þá held ég að séu bara erfðir. Og auðvitað eins og hassreykingar, ég var ofboðslega paranoid þegar ég var að reykja og ég held að þær hafi ekki haft góð áhrif á heilan í mér. Við vorum nefnilega, ég bjó í svona partí í 9 mánuðum meðan ég var virkur alkohólisti og í hvert skipti sem einhver fór úr partíinu að þá stóð ég bara við gluggann og hugsaði að það er mér að kenna ef það kemur eitthvað fyrir hennar mann. Það er mér að kenna ef hann deyr og kemur ekki aftur í partíið. Þannig að ég var svona ofboðslega meðvirk og paranoid. En það var sem sagt, ég var svipt sjálfræði, sett inn á Klepp og ég kom mér út 3 dögum seinna og svo fór allur veturinn í alveg svakalegt þunglindi og fyrst og fremst einhverja skömm sem lagðist eins og blek yfir tilveru mína og yfir vitund mína og mér fannst að ég gæti aldrei orðið partur af samfélagi. Og það var einhver skömm, þessi skömm og ég skildi hann ekki fyrir ég las bókina Styrmis og fjölskyldu hans að þegar að Hulda Dóra, dóttir hans, skrifar að skömmin, hún er ekki endilega í mér eða þér, hún er í samfélaginu. Hún einhvers staðar bara liggur svona í loftinu og maður andar ekki að þessi súrefni, maður bara andar að þessi skömm, af því hún er búin að vera þarna öldum saman. Nú 1997 veiktist ég aftur á höfnum karlmanns, ég var alltaf svo föst í föðumissinum, eins og ég var nú líka glöð að missa helvítis kallinn, hann var náttúrulega að stjórna mínu lífi og ég þorði ekki að segja árið seinna, ég var bara fegin að vera dáin og fór að fela það líka. Þannig að því mér fannst einhvern veginn ef hann er dáin þá kannski gerist eitthvað í lífi mínu. Þannig geta ég hef kvali börni mín þannig í bæði sem alkohólisti, skilið þau eftir miðjanótt og farið á ball og ég hef bara núna síðasta ári eftir ég veiktist aftur að þá hef ég misnotað börni mín andlega. Ég er alltaf að hringja í syni mína, tvíburana, af því þeir eru svo góðir og þeir eru svo heilbrigðir og ég uppgötaði ekki fyrir sonur minn setti mig mörk og sagði mamma, ef þú hringir einu sinni enn í mig og byrja símtalið á því ég er að fá taugaáfall, þá skelli ég á þig. En sem sagt, já, ég var 97, þá er ég sem sagt 2 mánuði á geðdeild. Systkini mín þau vildu svipta mig sjálfræði sem þau reynda gerðu ekki og mér var hótað spennitrauja af læknum inn á deild ef ég tæki ekki lyf. Geðlæknirinn minn Óttar Guðmundsson, hann heimsótti mig daglega. Ég hringdi í Guðmundu Elíasdóttur söngkonu og fékk að syngja fyrir hana og svo loks var öll geðdeildin farin að syngja fyrir Guðmundu. Og þegar ég kom heim þá var engin endurhæfing, ekki neitt og við mér blasti nýr sjúkdómur sem ég rétt svo er að geta farið að orða núna sem heitir óboðnar hugsanir. En á hverju morgni þegar ég opnaði herbergi sona minna
að því þá þurfti ég að gá hvort þau varu lifandi, því að ég var svo lasin að ég hélt kannski ég hefði gert eitthvað í svefni, kannski kæft á í koddanum eitthvað og vakna upp með þetta var bara algjörlega hræðilegt og ég vissi ekki hvað þetta var og hélt ég væri bara vond manneskja orðin glæpamaður og ég vissi ekki að í dag heitir þetta óbánar hugsanir og það til lifi þessu og þær voru fleiri svona þessar óbánar hugsanir sem ég var alltaf að útskýra sálfræðilega þetta væri út af skömminni, þetta væri út af að ég hefði skammaðist mér svo mikið. Og þegar ég orðaði þetta við geðlækni minn, ekki að nóttar, ég hef heitt svo marga geðlækna, að þá að ég væri hrædd að fyrirkoma börnunum mínum í svefni og jafnvel bara vakna út í sjó í svefni, að þá segir hann, já allir foreldrar hræddir við að drepa börnin sín og ég bara mitt og ég hafði ekki einu sinni vita því að spurja áður en ég veiktist, þá fann ég aldrei fyrir þessu. En í þetta sinn fékk ég greiningu við bipolar 1 og ætti að taka líþíum. Mér fannst fínt að fá greininguna, ég vissi að eitthvað var en ég ætlaði að lækna mig sjálf og vildi ekki taka neinn lyf. Ég trúi ekki að ég hafi sagt ykkur frá svona með þetta óbánar hugsanir, þið bara haldið þessu fyrir ykkur. En það kostaði mig 4 lífshættulega mánuði í viðbót, enginn sinnti sérstaklega mig og börnin og einhvern veginn tókst mér að ferma það á vori 1998 og sama ár fór ég á geðhvarfafundi og þá voru geðhvarfafundinir sem urðu svo til þess að ég fór að nota lyf þegar fólki á geðhvarfafundinu sagði þú færð meira úthald og þú hættir ekki að hugsa skrýtnar hugsanir. En það minntist enginn á það að líþíum gæti skaða nýrun og núna árið í fyrra að þá voru fékk ég nýrnaskemmdir og hef verið var tekin á öllu lyfjum þannig að ég veiktist aftur og komin núna með nýjan og spennandi geðsjúkdóm sem heitir mixed state og þunglynd og manía saman sem veldur pirringi og aggressjón. Þannig að það eins gott ég var ekki forseti. Það var ógeðslega pirruð við Indlandsforseta og tala mikið að tæmst. En ég að nota bænina núna sem bænina og ég held að formóðin mín sé einhvers staðar í annarri vídd, einhverjum handanheimi og hún lætur mig fá drauma jurtir. Ég að taka aloe vera og gular melónur og kartöflur en því haldið að ég sé voða stjarna og opinská og með þetta allt á hreinu en ég drekk 5 lítra af vatni og svo langar mig svo í kók og appelsín þegar ég er búin að drekka svona mikið vatn og svo á ég mjög erfitt með að fara út úr húsinu en það sem breyttist núna að ég heimtaði mér í hjálp og ég fæ geðheilsuteymi heim til mín. Það kemur fólk heim til mín og ég sé hann að gefa mig merki, hann Einar, þannig að ég verð bara að birta þetta í mokkanum, þessa klára greinina. En ég nefnilega fékk loksins að fara, ég kom frá Póllandi og veikist þá af ákveðnu ójafnvægi. Ég öskra á þennan góða son minn og verð svo hrædd að tapa ástvinum mínum að ég fer beint upp á geðdeild, fæ að fara inn, greind með þetta mixed state. Og þar fæ ég nefnilega að hitta aðra sjúklinga. Ég var búin að segja við geðlækni, ég vil vera á geðdeild og hitta aðra sjúklinga. Og hann sagði, þú getur bara að fara niður í bæ til þess. Og þannig að það var þarna ungu strákur í næsta herbergi við mig. Ég veit ekkert hvort hann er lifandi, ég bara óska þessu á öllu hjarta. Hann að því þegar mamma dó, þá kom allir að knúsa mig. Allir bara, og mér fannst ég oft eins og í fangelsi. Má ekki knúsa þig og knúsa þig og knúsa þig. Hvað ég skal knúsa þig? Og ég var alveg að verða vitlaus á allir þessu knúsi. Ég bað ekkert þetta knús og allir að vera svo góðir að knúsa mig. Og það er ekki fyrir ég kemur á geðdeild að ég kemst að því hvernig knús mig langar í. Og það var þegar að þessi strákur náttúrulega byggði að forseta Íslandi, bjóða hann upp í dans. Hann dansaði þig. Knúsaði þig? Ekki alveg strax, Það er langar að sýna ykkur hún aðeins kannt þú að dansa. Og hann sagði,
viltu dansa við mig? Og ég sagði, við erum hérna á geðdeild, þetta gæti flokkast sem tilfinningaröfl. Og hann sagði, ég er búinn að læra að dansa af netinu og nú dansum við bara vals. Og sérðu, ég er búinn að fíla. Já, sérðu, og hérna aftur, ég byrja aftur svona, hingað og hérna og svo svona og svo aftur, svona og svo, nú þannig að kunna þetta. Já, það er verið. Og þá fattaði, þetta var knúsi sem ég þurfti að það var faðmlag en það var samt bil á milli okkar og við gátum horfst í augu og tala og gert allt og svo þurfti þetta ekki að standa nema í nokkra sekúndur.